Арҫын пулнине сӑмахпа мар, ӗҫпе ҫирӗплетмелле. Ҫакна тӗпе хурса Виталий Емельянов ятарлӑ ҫар операцине кайма шутланӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси кашнин тивӗҫӗ, тет вӑл. Ҫапӑҫу хирӗнче палӑрнӑшӑн вӑл паттӑрлӑхшӑн медале тивӗҫнӗ. Доказывать надо не разговорами в диспутах, а собственным примером. Виталий Емельянов арҫын пулнине паспортри «М» сас паллипе кӑна мар, ҫапӑҫу хирӗнче те ҫирӗплетес тенӗ. Хӑй ирӗкӗпе ятарлӑ ҫар операцине кайма «Барс» отряда тӑнӑ. Ушкӑнра – тӑхӑр салтак. Унта тӗрлӗ халӑх ҫынни пулнӑран, пӗр-пӗрне палламанран ҫапӑҫу хирӗнче теприне шанма та иккӗленӳллӗ. Ҫапах та Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси, пурнӑҫ историйӗнче тарӑн йӗр хӑварасси тулли ушкӑнпах тӑван килне таврӑнма пулӑшнӑ. Ҫапӑҫнӑ чух ытти салтака курмасан та юлташӗсем ӑҫтан пенине илтсе вӗсем хӑш вырӑнта пулнине чухланӑ. Ыттисем пӑшалне пӑрахса кутӑн чакманнине, пӗччен хӑварманнине ӗненнӗ те шаннӑ. Курни-илтни унти сывлӑш та тӑван килтинчен пач та урӑхла палӑртать паттӑр. Тӑван киле таврӑнсан урӑх пурнӑҫ евӗрех. Ӑна ҫӗнӗрен хӑнӑхма, тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва татса пама, сывлӑха лайӑхлатма салтаксене Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд пулӑшать. Виҫӗ уйӑх хушшинче пирӗн патне 900 ҫын килсе карӗҫ. Ыйтусем вӗсен тӗрлӗрен. 1300 тӗрлӗрен ыйтусем параҫҫӗ вӗсем пата. Социальнӑй координаторсем вӗсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Виталий Емельянов пӗлтернӗ тӑрӑх, ятарлӑ ҫар операцинче хутшӑнакансене теприн ячӗпе хушамачӗ те, чӗнме шутласа тупнӑ ят та мар. Пурне те унта мӗншӗн килни кӑсӑклантарнӑ. Вӗсем Тӑван ҫӗршыва пулӑшу кирлине пурте ӑнланаҫҫӗ, ҫӗнтерессе ӗненеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Николай Скворцов.